Chwla rok kwrwi hwnkha hinkhe langtwi phano khabrumwi tongma khamung. Watwi nobar phaima hai kheno chwng tini pherang kogwi video no suru ma khailai sinai current kwrwi hinwi, hinkhe masa bwrwi bo langtwi tongna muchungjago, chwlarok tongma bagwi se bo langtwi tongwi maya. Bini o sipakno sabo jani naina sankha bo tabuk chwlarok bai problem wng tongmani. Chwlarok kwrwi hwnkha hinkhe langtwi phano khabrumwi tongma khamung. Chwla tongkhe le tamni langtwi khabrum maya ba nwng? Nono tabuk sabo nini sipak sanwi tong ha, ang le nono mangna phano khaya. Nwng langtwi de khachigwi tong, mwkhang tam sanai mwkhang khe, oi, tam wak mwkhang hai khe bwsak hinkhe mayung hai wngjak. Nono sabo nugwi ani le lwi phano bwsa glak nono nugwi. Bai kotor nwng jori se o video nai tong hinkhe nwng khe tamni langtwi tongna muchungjak abo kisa ang sai khwnarwdi. Nwng langtwi tongkha hinkhe tamo wngna saida nini o sipago yongsa kuksa habwi nini o sipak soknai nono langtwi ta tongdi. E chwlarok duniya o tongwino pura duniya ekdum hamya swnamjago borok. Tamo sa nwng chwlarok tongwi duniya hamya swnamjago, chwlarok nono tamo hamya swnamkha ba? O chwlarok tongkha hinkhe sinal waijak hinkhe borok video rok swnamo, amo hai chini Tiprajwk wansa ta tongdi hinwi samano abotwi rok chajakno ta nwng. Chwla tongkhe langtwi tongmaya. Tabuk khe chwlarok se duniya hamya khai pho. Chwlarok nono tam khai? Ang ba ani nogo se chupchap tong ble, nono kunu phan khaya le ang. Nono kunu rwdi rok hinwi bo sanya ble. Phantok, phantok. Phantok, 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 ani motok, motok, motok hinwi sana naimani tabo. Hinkhe norok ma buji lai sini ta. Kaham, sari kaham, ang khe chaya, phantok. Baksa chakhai, totra bothre wngjago, baksa. O buri se kohaino, bono ang kaham khe nai tongo, bini video rok naidi norok thangwi. Insta rogo norok bo nukna baksa buksu, bini tong bomo hai. Tamo sanai nwng, nono tamo sanai, nwng ba chini Tripura o hinkhe buri se ba aswk, sikli ba aswk, chwrai ba aswk, tamo sana hino, sana se kwrwi kha tai. Sadi, sadi, sadi. Bini obo tabuk bo da single life happy. Bo single tipo tabukni thikino chwla nangwi tongkha ta bo. Omo swk chwraini thikino amo hai rok swrwngo ta chini o Tripura rok hinkhe. Tamo sanai nono tabuk chwraini thike tamo twi sikli wngkha hinkhe amtwi wngnai. Aboni pore buri swkni yango thangwi tong hinkhe buri swk hinkhe amo hai wngnai. One single o bwrwini bagwi bo tabuk sikli wngkha hinkhe rini bara bara karni bohok nukjagwi dema changkolma de nainai yakolma de nainai hinwi bo mwsanai. Aphuru khe norok o bwrwino tabuk chwrai hinwi naya tongo, aphuru khe norok bwrwi naithok hinwi maya tongdi. Tai kaisa kok chwlarokni bagwi. Tam kaisa kok kainwi sadi, phiya ba o aborok ta sadi ang abo rimaya rimaya nono. Buini bwrwi sak kuphur naithok motom makeup khainai, bwkhwnai hair rok sino kotam kamung se khaijak khe, colour rijak khe, lipstick phulwi kwchak no kaham kaham khe. Nwng ba thasingo chwlarok tongma bagwi se duniya hamya wng tongo hinwi sabra ta khe tamo chwlarok, chwlarok buini bwrwi lipstick kwchak makeup khaijak hinwi bo bini kokno sana naitwrwi ta norok. Naidi do bini kokno no bo sanai. A uko proud wng tiri hai tiri. O mayo, omo hai bwrwi ma khang hai khe hamkha mung hai ne. Nijini bwrwi tong twi, nijini bwrwi tong twi ba tang hai khe uansuk ba. Nijini bwrwi no bo omo hai khe makeup rok khainai naithotok khe samung rok aswk tangnai kwrwi bwkhwnai stir rok. Iko, iko, bo bini bwkhani rok romwi no sadi khe ta. Bo bini sak sakno samani ta, bo bwrwi naithok hinwi hinjakna muchung tiro. Meh, baitima mwkhang khai da. Chini bising bwsakni khobor rok bono thangwi sabo sai chwla rok. Norokni thani dus abo. Buini bwrwino nugwi hamjakmani bo bai khe saiman, bai khe saiman. Tinini video orono pai rwkha, video rok chajak khe subscribe khaidi datino, tai comment khai kwlangdi.